bisnisnya. Awal bisa menjalani bisnisnya karena saya merasakan dari manfaat produknya. Yang paling saya rasakan itu terhadap anak saya. Jadi dulu anak saya sebelum kenal produk MCI itu rentan sakit, dikit-dikit bapil, dikit-dikit demam. Tapi alhamdulillah sejak punya produk MCI selama 3 tahun ini sama sekali tidak pernah nyetop, tidak pernah konsumsi yang namanya obat dan sirup penurun panas ataupun babi. Jangan tunggu kita sakit baru beli, jangan. Karena mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Tuh, kekebalan tubuh anak itu sangat berbeda ya Bu ya.